Merci, Här President. A fir d'éischt och Merci un d'LSAP, fir dëse Punkt op den Ordre du jour vun der Chamber ze setzen. Et ass wichteg, dass mer mënschewierdeg Haftbedéngungen hunn a gläichzäiteg d'Sécherheet, d'Betreiung an d'Resozialisatioun vun Detenuen stäerken. D'Fraen sinn eng Minoritéit am Prisong, wat un sech eng gutt Saach ass, mee wat awer eigentlech net däerf dozou féieren, datt mer net op si aginn, datt mer net hire spezifesche Besoine Rechnung droen. An d'Madame Backes an ech waren de 15. Mee 2026, also dëst Joer, zu Schraasseg, fir eis ebe justement d'Situatioun vun de Fraen unzekucken am Prisong zu Schraasseg. Dir wësst, datt d'Frae just zu Schraasseg an zu Giwenech am Moment ënnerbruecht sinn. Ech géif an deem Sënn och d'Madame Backes haut entschëllegen, mee et war d'Demande vun der LSAP, déi Diskussioun haut ze féieren, an si ass, wéi gesot, um NATO-Sommet zu Ankara. Ech kann och nëmmen all Mënsch wäermstens recommandéieren, de Prisong ze besichen. Ech ginn dovun aus, Madame Bofferding, datt Dir dat och gemaach hutt am Kader vun Ärer Qualitéit als Megaministesch, a wann net, da ging ech Iech bieden, sech dem Här Biancalana senger Initiativ unzeschléissen, fir de Prisong besichen ze goen, well ech mengen, et ass ganz utile, dat ze maachen. An ech ging der Madame Ombudsman och Merci soe fir hire Rapport. An ech géif awer vläicht als éischt soen, datt vill vun deem, wat an de Recommandatiounen och proposéiert ass, och ugeholl ginn ass vun deene verschiddenen Acteuren. Et si wéi gesot net ëmmer déi selwecht Acteuren, déi och déi Recommandatioune mussen ëmsetzen, sief et d'Prisongsverwaltung selwer, d'Prisonger oder eben och de Justizministère. A quasi alles vun deem, Wat à court terme ëmsetzbar ass, ass entweder ëmgesat oder ass en cours, respektiv wäert ëmgesat ginn. Mee de Problem ass, an ech mengen, d'Madame Tanson huet et schonn ugeschwat, ass, dass de ganze Rescht wierklech eréischt ka geännert ginn, wa mer en neie Prisong bauen, well mer am Moment duerch strukturell Limitatiounen eebe limitéiert sinn. Mee dowéinst ass d'Verbesserung en à court terme vum Haftëmfeld op alle Fall eng ganz Wichteg. 2019 hat schonn déi fréier Regierung decidéiert, datt mer en neie Prisong brauchen. 2023 war deen éischte Projet och fäerdeg, deen awer leider net vun der Commission d'analyse critique, der CAC, guttgeheescht ass. Säitdeem gëtt awer um Projet weidergeschafft an natierlech gëtt, ass d'Prioritéit och de Fraeblock an de Sécherheetsperimeter. Mir ware wéi gesot jo och mat der Madame Backes sur place, wou eng Kéier kloer och gemaach ginn ass, datt dee Projet esou schnell wéi méiglech soll weidergoen an nach virun Enn des Joers an d'CAC, well effektiv zënterhier war en net um Ordre du jour vun der CAC, well en eben d'Kritären nach net erfëllt huet, fir vun dëser kënne guttgeheescht ze ginn. Mir hunn och an d'A gefaasst, an där Reunioun eventuell an zwou Etappen ze fueren. Et ass souwisou e Projet a Phasen, mee och an zwee Projeten dat Ganzt opzedeelen, fir awer kënne weiderzefueren a verschidden Etappen och kënne Verbesserungen erbeizefügen. Et ass och esou, datt mer och eventuell eng modular Struktur am Haff och, well deen Haff ass am Fong zimlech grouss, vum Block F an d'A faassen, fir eben do och vläicht kënnen um Niveau vun den Atelieren eppes ze maachen en attendant. Wéi gesot, den Ombudsman huet eng ganz Rei Recommandatiounen och gemaach. En huet awer och net alles schlecht fonnt. Et sinn och eng ganz Rei Punkte wou e ganz kloer seet, mir appréciéieren dat, et ass besser. An ech mengen, datt mer net an allem esou schlecht sti par rapport zum Ausland. Wat eben ee vun de grouse Problemer ass, ass déi limitéiert Zuel vun Eenzelzellen. wat eis och net ëmmer erlaabt, d'Leit esou ënnerzebréngen, wéi mer dat wëllen. Et ass awer esou, datt probéiert gëtt, eng Trennung vun Détenu a Condamné ze maachen, andeems se op verschiddene Stäck ënnerbruecht ginn, dat awer heiansdo, vue la population carcérale, net ëmmer méiglech ass. D'Kichen ass och komplett renovéiert a moderniséiert ginn, och do déi zousätzlech Kachplack an déi zousätzlech Schäffchen, déi wäerten nach kommen, soudatt do ganz aner Kachméiglechkeeten och entretemps geplangt sinn. Also och an de Beräich vum Sport an der Fräizäit gouf investéiert. D'Sportshal gouf ganz renovéiert, nei Fitnessgeräter, et sinn och speziell Coursen, déi zweemol d'Woch och ugebuede gi fir d'Fraen. Ech muss soen, ech war e bëssen iwwerrascht, wou mer am Prisong waren, datt awer leider d'Demande vun de Frae relativ kleng ass, fir do matzemaachen. Dat muss ee scho soen. An ech mengen, d'Ombudsman huet et och gesot. Villes ass wahrscheinlech och, a vill vun de Mesurë si wahrscheinlech am Endeffekt och eng Fro vun iwwert d'Méiglechkeeten, déi do sinn, awer nach besser kommunizéieren a vläicht awer se nach méi mat op de Wee huelen. Mee leider ass et esou, datt déi Offer och net esou benotzt gëtt, wéi ee sech dat hätt kënne wënschen. Och am Haff sinn zousätzlech Bänken installéiert ginn. An natierlech ass och eng ganz grouss Opmierksamkeet, déi schwangere Fraen a klenge Kanner geschenkt gëtt. Zwee speziell equipéiert Zëmmere sinn zur Verfügung. Mir konnten eis déi och ukucken. Déi si mat Kannerbett, engem Wiesseldësch an deem néidege Material fir de Puppelchen ausgestatt. Dat heescht, a priori feelt et hinnen an deem Sënn, materiell gesinn, un näischt. D'Frae ginn och wierklech separat ënnerbruecht an et gëtt wierklech probéiert, hinnen dee beschtméigleche Kader ze ginn, vue les circonstances, wat wéi gesot eng relativ schwiereg Situatioun ass. Bon, den Neibau vum CPL wäert herno och eng eegestänneg Fraesektioun virgesinn, fir eebe justement all deene modernen Ufuerderunge Rechnung ze droen, vill méi verstärkt op Eenzelzellen ze setzen, méi Privatsphär ze garantéieren, ugepasste Gemeinschaftsräim. An an deem Sënn kënne mer nëmmen doduerjer dauerhaft d'Haftbedéngungen och verbesseren. Wat d'Aarbecht ubelaangt, an ech mengen, dat ass zu Recht ee vun deene ganz grousse Sujeten, déi haut ugeschwat ginn ass, et ass esou, datt am Fraeblock dee separaten Aarbechtsatelier ass, wou eeben all déi Atelieren ugebuede ginn, déi Der schonn ernimmt hutt, déi natierlech e bëssen, bëssen typesch sinn, fir déi Fraen unzebidden, sief et Bize, Strecken an esou weider, wou d'Fraen och ronn 10 bis 12 Stonnen, wou 10 bis 12 Fraen och schaffen. Et ass awer esou, datt och d'Méiglechkeet besteet, wann d'Sécherheetsbedéngungen garantéieren an d'Profil och deem entsprécht, ech mengen, et ass net all Profil, deen och dofir a Fro kënnt, se och kënnen a gemëschten Ateliere si mat Männer. Dat ass och scho virkomm. Et ass awer och do am Moment keng richteg Demande do. Och do misst ee vläicht nach eng Kéier kucken, ob een do vläicht Gespréicher féiert, fir dat e bësse méi attraktiv ze maachen. Mee et ass net, wéi wann et net méiglech wär. Wat d'Atelieren, d'Madame Weydert hat dat gefrot, ech mengen, do sinn eng ganz Panoplie, ech kann Iech eng Kéier déi genau Lëscht ginn, vun der Schräinerei iwwer den Atelier Peinture, iwwer d'Corvée plus dann eeben déi, déi souwisou am Block F ugebuede ginn. D'Waardezäite sinn a priori 3 Méint, well dat Ganzt jo och ofhänkt vun den Opträg, déi vu baussen erakommen, bis dann och eng Plaz fonnt gëtt an deene verschiddenen Atelieren. D'Detenuë kréien och Certificater, fir hir Presenz ze beleeën a se kënnen och verschidde Moduler ofschléissen, allgemeng, fir déi, wou se dann dono eben och kënnen hir Kompetenzen domadder beleeën. Et ass esou, datt d'Formatioun zesumme mam Ministère de l'Éducation ausgeschafft gëtt an do wäert, si mer natierlech kontinuéierlech och amgaangen ze probéieren, Verbesserungen och an d'Wee ze leeden. Un sech ass et esou, datt Fraen an Untersuchungshaft am Fong besser Méiglechkeeten hunn wéi d'Männer, an deem Sënn, well d'Männer jo zu Suessem sinn an zu Suessem vill méi ageschränkt Méiglechkeete sinn, wat d'Beschäftegung ubelaangt, soudatt schonn an deem Sënn dat mol eng Kéier an hirer Faveur ass, doduerjer datt se net um Site vu Suessem sinn. Firwat Suessem esou ausgeluecht ass, wéi et ausgeluecht ass, dat hunn ech mech och gefrot, mee ech mengen, dat war wuel eng baulech Mesure an ech ginn dovun aus, datt een deemools gemengt huet, et giff ee méi séier weiderkomme mam Projet vum CPL. Dir hutt och vill effektiv d'Mixitéit zu Giwenech ugeschwat. Wou ee wierklech awer nach eng Kéier muss soen, op Giwenech kënnt ee jo an anere Situatiounen. Dat heescht, bei gewëss Profiller ass et méiglech, op Giwenech eriwwerzegoen, wat leider net onbedéngt de selwechte Profil ass. Dat heescht, déi Profiller, déi do sinn, déi bréngen och verschidde Krittäre mat sech, déi net onbedéngt am CPL gi sinn. Mee och am CPL ginn d'Ateliere, wéi gesot, weider ausgebaut. Dann zu de Sportsinfrastrukturen an alles, wat déi kulturell an artistesch Aktivitéite sinn, ass et esou, datt elo haut schonn d'Méiglechkeet vun, an déi gëtt och an deem Sënn genotzt, datt do gemëschten Aktivitéite stattfannen. Et ass also net esou, wéi wann do d'Fraen nach ëmmer ënner sech wären. Do hu mer déi Mixitéit, déi Der schonn zu e puer ugeschwat hutt, och haut schonn. Dir hutt och vill vun der gesondheetlecher, der psychologescher an der sozialer Betreiung geschwat, wou och ganz wichteg ass, dass mer do eng Gläichwäertegkeet hu vu Pflegeleeschtungen an dass och wann eng. Persoun net hir Fräiheet huet, awer nach ëmmer e Recht op eng qualitativ Gesondheetsversuergung huet. An den Zougang zu Pflegeleeschtunge gëtt an deem Sënn garantéiert iwwer eng ganz Rei Conventiounen, déi de Ministère mat deene verschiddene Spideeler och ofgeschloss huet, soudatt se och vum qualifizéiertem Personal assuréiert gëtt, Dokteren, Infirmieren an och néideg, wann néideg, Spezialisten. Wat d'Frae elo méi speziell ubelaangt, da gëtt natierlech och opgepasst op déi spezifesch Besoine vun de Fraen. Reegelméisseg kënnt e Gynekolog an de CPL, 3, 4 Mol am Joer. Och aus dem Prisong eraus hu se Zougang op national Preventiouns a Kriibs-Screening-Programmer, dorënner och Mammographien, wat mengen ech och wichteg ass fir d'Preventioun. Am CPG ass eng kontinuéierlech Betreiung garantéiert. Do gëtt et eegen Infirmieren an déi hunn eben och Zougang zu Hausdokteren zu Mäertert, wou respektiv och Spezialisten aus dem CHL, wann dann néideg ass. Wat de Psychiatrique ubelaangt, géif ech awer ganz kuerz och just soen, Et ass net, wéi wann haut de Prise en charge psychiatrique net do wär. Déi gëtt assuréiert iwwer eng Conventioun mam CHNP, wat net nach net do ass physesch, ass d'UPSJ um Site vu Schraasseg, esou wéi dat geplangt ass. Mee d'UPSJ huet net zum Zil, de Suivi psychiatrique vun den Détenuen ze assuréieren. D'UPSJ huet an alleréischter Linn zum Zil, eigentlech déi Leit, déi scholdonfäeg sinn, ze hébergéieren an déi, déi eigentlech eben net och an de Prisong gehéieren. Dat heescht, dat ass eppes aneres. Do si mer awer och weiderkomm, nodeems mer eng Reunioun mat der Madame Deprez haten, wou mer e bëssen och gesot hunn, datt dat eng Prioritéit sollt sinn, wou och elo eng Étude de faisabilité ass, déi quasi ofgeschloss ass. Déi sollt um Site vu Schraasseg och esou eng Unitéit da gebaut ginn, wou eventuell souguer d'Méiglechkeet besteet, well et war am Fong ëmmer rieds vun enger provisorescher, datt dat och eng definitiv Unitéit ging um Site ginn, déi zwar vläicht zu engem gewëssen Zäitpunkt, also déi wann dann bis de Projet, deen anere Projet realiséiert ass, och definitiv extra muros ass, mee do wäerte mer an deenen nächste Wochen a Méint déi definitiv Konklusiounen kréien. Och de Service Suchthëllef schafft ganz enk zesumme mam Prisong. Mir hunn och e Programme de substitution, wat an net ganz ville Länner de Fall ass, soudatt mer do schonn awer éischter eng besser Prise en charge hunn, wéi vläicht an aneren. An et sinn och nei Raimlechkeeten an der Sektioun D, zwee nei Säll, fir eben déi psychiatresch Aktivitéiten amenagéiert ginn. An d'Frae kënnen och op de P2 goen, fir do eben deelzehuelen un deenen Aktivitéiten, déi do sinn. Dann, bon, schwanger Fraen, wat vläicht éischter méi eng rar Situatioun ass, wat awer leider Gottes virkënnt, déi och awer, Dir laacht elo, mee also ech ka mer net virstellen, datt et flott ass, schwanger am Prisong ze sinn, dofir soen ech leider, leider Gottes, déi sinn awer och encadréiert vun enger Hiewamm, déi wäert sinn och, maachen och hiren normale Suivi ënner deene selwechte Konditioune wéi all aner schwanger Fra baussent vum Prisong. Do gi se dann och ëmmer erausgefouert. Et ass och esou, datt se an der Maternité accouchéieren, wou natierlech op d'Sécherheetsfuerderungen opgepasst gëtt an datt dat mënschewierdeg ass, mee a priori ass do kee Polizist dobannen. Do si se ganz alleng da mat dem néidege medezinesche Personal a si sinn och dono, bleiwe se an der Maternité a si ginn net an e geséchert Spidolszëmmer, fir eebe kënnen dann och déi ze recuperéieren no der Gebuert. Genau esou ginn och pediatresch Consultatiounen, wann de Bébé bis do ass, ausserhalb vum Prisong duerchgefouert an et gëtt wierklech gekuckt e reegelméissege Suivi ze maache vun der Kand a vum Mamm, well de familiäre Kontakt ganz wichteg ass. Dat ass e ganz wichtege Bestanddeel vun der Resozialiséierung an dofir gëtt natierlech och besonnesch Wäert op d'Besuchsrecht geluecht. Nieft de klassesche Visitte sinn och Visitten ouni Iwwerwaachung méiglech, Videotelefonie, ech mengen all dat ass och am Rapport ugeschwat gi wou och kloer ass, datt a priori an der Praxis net no där Limitt vun 250 Kilometer gekuckt gëtt, mee wou eigentlech gekuckt gëtt, ass wann Disponibilitéite sinn, fir esou eng Visiokonferenz ze maachen, datt dat dann och dee Moment méiglech gemaach gëtt. Dat ass wierklech wichteg fir d'Kanner an dat ass jo och eigentlech de Grond, firwat dann am Kader vum Jugendschutz déi kleng Kanner awer nach kënne bis e gewëssen Alter bei hiren Eltere bleiwen, wa se dann incarceréiert sinn. Och do gëtt d'Garde vun de Kanner assuréiert. Déi ginn da moies deelweis an d'Crèche gefouert a ginn owes erëm ofgeholl, fir eebe sou normal wéi méiglech Bedingungen. dann ze schafen. Voilà, dat heescht, d'Frae si sécher eng Minoritéit am Prisong, mee dat heescht awer net, datt hire Besoinen net probéiert gëtt Rechnung ze droen. Wéi gesot, et ass villes scho geschitt, et ass villes, wou och gesot ginn ass, wou ganz kloer och akzeptéiert ginn ass als Recommandatioun, déi soll zäitno ëmgesat ginn. Alles, wat à court terme, wéi gesot, méiglech ass, gëtt gemaach, mee leider, leider kënne mer esou déi richteg grouss a strukturell Ännerunge réischt maachen, wa mer neie Prisong hunn. An do ass, wéi gesot, ech mengen, d'Schwieregkeete vu sou engem Bau brauch ech net nach eng Kéier och ze soen, mee Dir wësst, datt dat bei lafendem Betrib muss gemaach ginn. Et gëtt net op der grénger Wiss gemaach an dat bréngt natierlech e Käschtepunkt mat sech. A mir musse kucken, datt mer elo e Projet fannen, deen ausschaffen, dee raisonnabel ass an deen eis erlaabt, all deene Besoine vum Strofvollzuch Rechnung ze droen. Ech soen Iech Merci.